Action. Moses! Moses, du skal ikke være bange. Skal jeg ikke være bange? Hvem er du? Moses, jeg er Gud. Skal jeg være modig? Der er noget, du skal gøre. Er der noget, jeg skal gøre? Jeg har en liste. En lang liste. Værsgo. En liste? Du skal passe på din mor og din far, hele din familie og hele dit folk. Jeg skal passe på min mor og far, hele min familie, mit folk. Du skal befri mit folk. Israels folk. Skal jeg befri Israels folk? Mit folk? Dit folk? Cut. Could you try Israel again? Israel. Befri Israels folk. Could you try it more like Israel's folk? Israel. Israel. Choking on the L. Israel. Israel. Yeah, something like that. Israel. Like the Danish name Harald. Harald. Yes. Befri Haralds folk. Befri Haralds folk. Yes. And then with is instead of har. Befri Israels folk. Befri Israels folk. Befri Israels folk. Yeah. A bit more like that. We'll try it from the top.